Joto no phai kaham, tini ni bo video wo chung khupor kta thai thai ni khnalai na. Chini India haktor bai Pakistan haktor ni bsing wo tongphlalaimo bai krungmo khupor kta phaimo rao. Akhe skang wo chung bo chini India haktor bai Pakistan haktor ni bsing wo tongphlalaimo ni timeline rao no chung tini nai ye nai khe, lai thanngnai 22nd April 2025 bo sal wo chini India haktor ni bo Kashmir ni Pahalgam wo chini India haktor ni hathái juda juda ni brouh rao thanng ye berai pai ye tongnai rao no tini bo Pakistan wo ni blung brouh thu rao brao phai ye kauthaih pai ye khunang ye thanng ou. Akhe abo ni yakgu khe chini India haktor Pakistan haktor no bislai lanai are hing ye chini India haktor ni Prime Minister Narendra Modi chini India haktor ni jongil rao no joto yakmar yaphaih pai ye ri ha. Abo dei yo no miyakhe bo 7 May 2025 bo sal wo khe chini India haktor Operation Sindoor launch khe ye Pakistan haktor ni zaga krungdouh zaga wo tini missile kauhoihmo bai akhe drone kauhoihmo bai khe ye chini India haktor bislai la ha Pakistan haktor no. Pakistan haktor wo tongnai khrouh rzaha thaoh ya blung brouh rao no tini kauthaih ye chini India haktor Operation Sindoor ni deing yo bislai la ha. Akhe chini India haktor bislai lapaimo ni yakgu khe Pakistan ni Prime Minister Shehbaz Sharif pho no chini India haktor ni Prime Minister Narendra Modi haba lamo dei khe same khe Pakistan ni jongil thu rao no bislai lanma ni baoh panda wo joto yakmar yaphaih pai ye ri ha. Abo dei no miya wo khe Pakistan ni jongil rao chini India haktor ni tini bo Pakistan bai chini India haktor ni ha ari kláilaimo samsam ni hatheh rao, bo Punjab hing di, Jammu and Kashmir hing di, Gujarat hing di, Rajasthan hing di, bo hatheh rao wo ni city ktor ktor khongchra city no target khe ye Pakistan ni jongil rao missile akhe drone rao bai khe tini kauhoih ha. Abo no chini India haktor wo kláiphai ya khosni skang, abo missile akhe abo drone rao chini India haktor ni city rao wo kláiphai ya khosni skang, chini India haktor ni air defence system bai khe tini nougkha sahka ni ching yo abo rao no kaukhlai pai ye hoih yagmo ni khupor rao phai ye tong ou. Akhe chung joto si ye tong ou chini India haktor ni thing yo taoh advance air defence system ong ye tongmo le Russia, ching yo chini India haktor paimo Russian made bo S-400 air defence system sei. Akhe chini India haktor ni Akash air defence system pho no tong ou. Boro bai khe chini India haktor Pakistan ni tini missile drone rao no tini joto kaukhlai pai ye hoih ha. Khe boro wo chini India haktor ni baoh panda wo Russia bai tini snammo S-400 chini India haktor Russia ni thing yo paimo abo bari khe taoh samung chuh ye tongmo ma tini srai srai khe nuh ou. Akhe chini India haktor ni bo city khongchra no Pakistan haktor tini missile drone rao bai khe kauhoihmo no chini India haktor tini ging ka ye chini India haktor pho no tre waiha bislai lanma ni baoh panda wo Pakistan ni bo Lahore wo, Pakistan ni air defence system tongmo no tini kaupheih ye hoihmo ni khupor pho no phai ye tong ou. Pakistan wo brao tini brao ni advance air defence system taoh wo tongmo khe bo Chinese rao tini snammo China made bo tini HQ-9P, bo se Pakistan ni advance air defence system. Tini fighter jet akhe tini missile rao no tini kchu sahka ni ching yo phaimo missile rao abo rao no tini kaukhlaimo wo chuh ou Pakistan ni air defence system pho. Khe abo air defence system no se chini India haktor khe tini kaupheih ye hoih ha. Abo kaupheih ye hoihmo khe chini India haktor khe Israel haktor bai khe tini snammo drone Harpy pho no hing yag ou, akhe Harun pho no hing yag ou. Abo drone no use khe chini India haktor Pakistan ni air defence system HQ-9P no tini kaupheih ye hoih ha. Miya wo khe bodei khe chini India haktor Pakistan ni air defence system no kaupheih thing yo Israel haktor bai khe snam yagmo tini bo suicide drone bo bari khe tini samung chuhmo tini srai srai khe nuh ye tong ou. Akhe Pakistan haktor ni official rao pho no bo no tini kose ye tini brao ni military installation no tini kaupheih yagmo damage ongmo akhe tini Pakistan ni jongil rao ksa ongmo ma no tini kosemo ni khupor rao pho no phai ye tong ou. Khe bodei khe se chini India haktor bai Pakistan haktor ni bsing yo kaulai grum ye tongmo ni khupor rao phai ye tong ou. Akhe boro ni bsing yo tini Pakistan haktor khebu tini bodei khe sa ye tong ou, chini India haktor bo Operation Sindoor khe phuh wo chini India haktor ni fighter jet thaiba no Pakistan tini kaukhlai mi are hing tini sa ye tong ou. Khe Pakistan ni Defence Minister CNN no interview ri phuh wo bung bodei khe samo mani proof ma tong are hing ye song khe bung no bodei khe tini sa ou, social media wo nai di, social media wo tini gbangma proof tong ou are hing tini sa ye tong ou. Social media no se a sa ye tini kauphi khupor ksaih ri ye tongmo boro wo tini srai srai khe tini nuh wo ha ye tong ha. Boro wo chung sisa tini khupor tini chung si ya nma, chini India haktor Israel ni drone bai khe se tini Pakistan ni air defence system no kauphi ou. abo drone bari khe tini chuhmo ma boro wo chung tini srai srai khe nuh ou. Bo 2009 bai 2010 bosi yo se chini India haktor bo Israel ni thing yo ni abo drone no tini paihoih ye la ou. Taoh chini India haktor ni baoh panda wo bari khe tini samung chuh ye tong ha. Akhe bo drone skang wo pho no bari khe tini samung chuhmo, akhe tini ron onglai thing yo samung wo thephai yagma bo tini srai srai khe nuh ou. Bo khe tini Azerbaijan bai Armenia ni bsing yo tini kaulai grum phuh wo, aphuh wo tini Russia bai khe tini snam yagmo S-300 air defense system no abo Israel bai khe tini snammo drone thanng ye kauphi ye khui ou, bari khe tini chuh ou, specially tini air defense system rao no kauphi yag naima ni baoh panda wo snam yagmo drone se bo khe Israel rao snammo. Bari khe tini chuh ou, Russian made S-300 no pho se tini kauphi ye khui mi. Akhe chini India haktor wo taoh wo advance air defense system ong ye tongmo Russian made S-400 no. Akhe Russia haktor ni tini bo air defense system chini India haktor ni baoh panda wo bari khe tini chuhmo ma boro wo tini srai srai khe nuh ye tong ou. Chini India haktor le bo no se tini Sudarshan Chakra hing ye se tini mmung pha khaoh ye tong ou. Akhe Russia haktor le taoh wo S-500 pho se brao le tini snam khouh ye la ha. Akhe chini India haktor no offer se ri ye tong ha, nrao tini bo S-500 ni first buyer, nrao first customer ongmai ou, are hing ye se chini India haktor no offer ri ye tong ha. Khe chini India haktor taoh wo bo S-400 abo samung no chuhmo no nuh ye buskang wo S-500 tini paithao khe de nrao le ma tongphi, tola wo comment section no comment khe ma nrao joto no sisa ma kchaihphi ou. Khe taoh wo bodei khe se tini khupor phai ye tong ou. Chini India haktor bai Pakistan haktor ni bsing yo tini kaulai grummo bai krungmo khupor rao.